الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Псыкъуийр بئر жаӏэ. Хьэрыпыбзэкӏэ. Бийри жаӏэ. Бийри жаӏэ. بئر жаӏэ. Тэмэм. Псыкъуийуэ абы зи гугъу ищӏынур цӏыкӏура. Цӏыкӏур сыт? А? Дауэдэра цӏыкӏу, дауэдэра ину? А? Псы куэд, псы, псы мащӏэ жыхуэтӏа. Абы ещхьщ мыри. Псы куэд зыхуэдэра? А? Деж, деж тыштыра. Мыр ауэдиз мыхъура. Зы зи гугъу тщӏыну дэ. Аращи, зауэдэу щыт псыкъуийм фӏей хэхуауэ щытмэ, зэрымабжьэ фадэ. Хэткӏуа е лъы хэткӏуа, е кхъуэ хэхуа, е фӏей гуэр зыгуэрым фӏей кӏэрылъу хыхьа хэхуа. Мащӏэми куэду щытми, е псэущхьэ гуэр хэлӏыхьа. Хэлӏыхьа къудей мыхъуу, хэбэгыхьа. Бощӏэ, ара? Е хэлӏыхьри зэпкърыхуа. А? А хэлӏыхьар цӏыкӏум ину щытми зэпкърыхуащ. Е цӏыху хэлӏыхьа, е мэл хэлӏыхьа, мэлышху. А? Ауэдэхэм и дей, иджыпсту къыжысӏахэм и дей, псыкъуийм псыуэ иту хъуар къипхын хуейщ жаӏэ. Псыкъуийм псыуэ иту хъуар къипхын хуей, къыпхуихыу щытмэ, жаӏэ. А? Къыпхуихыу щытмэ. Къыпхуихыу щытмэ, жаӏэр псыкъуийм зэщӏри, псы къилъэдэжу щыщымытым дера къыщыпхуихыну. А? Псы къилъэдэжу щыщытым де къыпхуихынукъым псори икӏи. Къихухукӏэ къилъэдэжыну, къихухукӏэ къилъэдэжынущ. Тэмэм? Абы теухуауэ сыт щыӏэ, сыт хуэдэ дэлил щыӏэр псори къипхын теухуауэ жиӏэу щытмэ, зыгуэрым япэрауэ фӏей хэхуауэ щытмэ, е псэущхьэ хэхурэ хэбэгыхьамэ, е е зэпкърыхуамэ, абы псыкъуийр фӏей зэрищӏыр гурыӏуэгъуэ, акъылкӏэ уегупсысу щытми къыбгуроӏуэ. Ауэ цӏыху хуэдэ хэлӏыхьауэ щытмэ, абы теухуауэ щхьэхуэу къокӏуэ. Мис Аль-Байхакъи, Ад-Даракъутни, мис ахэм я тхылъхэм итщ Ибн Сирин къыжиӏэжауэ, Зэмзэм псыкъуийм, псыкъуийкӏэ йоджэ абы. Зэмзэм зыгуэр хэлӏыхьащ, зинджий хэлӏыхьащ. Зинджийр фӏыцӏэра, зи фэ фӏыцӏэ цӏыхура, абы зинджийкӏэ йоджэ. Ауэдэ хэхуэри хэлӏыхьати, жи Ибн Аббас, Алыхь арэзы зыхуэхъуным псы псори кърахыну унафэ ищӏащ. Псыуэ иту хъуар кърахыну унафэ ищӏащ. Арати, къахуихтэкъым. Псынэ, дэ псынэ къыхыхьэу щытт абы. Мывэ фӏыцӏэм и лъэныкъуэкӏэ псынэ, псынэ къеуэу щытт, кърахыхукӏэ абыкӏэ къижыуи. Ар вгъэбыдэ, жери, зыгуэр ӏуфху, щыгъын гуэр ӏуфху, жери унафэ ищӏри, ягъэбыдэри кърыригъэхащ и псыуэ иту хъуар. Ижьэ къраха ижьэ къажьэхэуащ и псы ину къижри. Тэмэм, мис аращ щыӏэщ зытым икӏи. Ауэдэ къэпсуи Абдуллах ибн Зубейр ауэдэуи абы унафэ ищӏауэ ауэдэуи къыхощыж. Тэмэм, мис ар щыӏэ. Гурыӏуэгъуа? Аращи, псыкъуийм псыуэ иту хъуар къыщихыну дыщэщ. Езыр цӏыкӏуу, итӏанэ псэущхьэ хэхуар хэлӏыхьрэ хэбэгыхьауэ щытмэ, а? Е хэхуар инрэ ину щытмэ, цӏыхум хуэдэу, цӏыхум хуэдизу, мэлри цӏыхури зыуэ къалъыта. Мис ауэдэу щыщытым и дейра. Щыхэбэгыхьам дей абы и гурыӏуэгъуэ и ӏуэхур. Цӏыхум теухуауэ мес Ибн Аббас къыжиӏауэ къаӏуэтэж, ара? Гурыӏуэгъуа? Нтӏэ, Суфян ибн Уейнэ жауэ зэхэфха? Мис а щӏэныгъэлӏым жиӏауэ щыӏэ. Сэ Мэккэ илъэс блыщӏ хъуауэ сыдэсщи, е цӏыкӏу ирехъу, е ин ирехъу, зы цӏыхум Ибн Аббас модэу жиӏащ, модэу псыкъуийм, модэу цӏыху фӏыцӏэ гуэр хэлӏыхьащ, жиӏауэ, зыми зыри жиӏэу зэхэсхакъым, жиӏэ. Ани моуэдэ зэхэсхакъым сэ къекӏуэкӏыр. Тэмэм, ауэдэ къэпсуи Аш-Шафиӏи щыӏэкъым, ауэдэу Ибн Аббас жиӏакъым, жиӏауэ. Къэгъэтэж. Тэмэм, дауэ абы и жэуапыр? Абы и жэуапыр япэрауэ Ибн Уейнэ сэ зэхэсхакъым, жиӏэр дэлил. Ра? Ар Алыхьым и динымкӏэ дэлил щыхъукъым, жаӏэ. Тэмэм? Уэ зэхыумыхамэ, адрейхэм зэхаха. Уэ зэхыумыхамэ, адрейхэм зэхаха. Ар зы. Аш-Шафиӏи теухуауэ дакъэпс зэрыжиӏэр. Аш-Шафиӏи езыр хухэхауэ, хьэдисым хухэхауэ, щӏэныгъэ щхьэхуэ иӏэу щыта, уеблэмэ хьэдисым теухуауэ езыр Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и дей кӏуэти, сэ хьэдисыр къызжефӏи жиӏэт. Дэнэ къикӏауэ щытми икӏи, Шам дэсым къиӏуэтэжами, Иракым дэсым къиӏуэтэжауэ щытми, пэжу щытмэ къызжефӏи, сэ ар абы сытетынущ жиӏэу щыта. Хьэдисым теухуауэ хьэдис щӏэныгъэлӏхэм захуигъэзэжу щытащ. Тэмэм. Итӏанэ Мэккэ дэсхэм зэхамыхар, Иракым дэсхэм зэрызэхахар дауэду зыгуэрым жиӏэу щытмэ, абы и жэуапыр мес нетӏэ езы имам Шафиӏи жиӏа. Дэнэ къикӏауэ щытми хьэдисыр? Шам къикӏами, Иракым къикӏауэ щытми, ар зы. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Куфэ къалэм сахьабэхэм щыщу цӏыху минрэ щитхурэ ӏэпхъуауэ щытащ, дэсу щытауэ. Цӏыху минрэ цӏыху щитхурэ. Ауэдиз сахьабэ абы дэсу щыта. Куфэ дэнэ? Иракыр ара? Ауэдиз абы ӏэпхъуауэ щыдэс щыпсэукӏэ, ахэм ящӏэну хьэдис хуэдэ щытми. Аращи, языныкъуэхэм дей хьэдисыр зыцӏыхур зыщӏэр Мэккэ дэсхэрэ Мадинэ дэсу щытахэращ жаӏэу, зэ щагъэву щыӏэ имам Абу Хьэнифэ хьэдисыр ищӏэу щытакъым, зэхихауэ щытакъым, еджауэ щытакъым, жаӏэу. Щӏыпӏэ узыщым куэд иӏыгъкъым. Псом хуэмыдэу мыуэду сахьабэхэр зэбгрыкӏауэ щыщытакӏэ, Иракхэм ауэдиз дэсу щыщытакӏэ. Езы Абу Хьэнифэ, имам Абу Хьэнифи Иракым къыдэмыкӏыу дэсакъым, адэ Мэккэ хьэж куэдырэ ищӏу щыта къакӏуэрэ. Ауэди Мадинэ къакӏуэу щыта. Аращи, ар щхьэусыгъуэ. Тэмэм. Къыпхуихыну щытмэ, жытӏа араӏэ, псыкъуийм иту хъуар. Псори къыпхуихыну щытмэ, къыбох, къыбогъэгъазэ. Псори къыпхуимыхыну щытмэ, итым хуэдиз къипхынущ. Итым хуэдиз къипхыну. Ауэ ар хэт хуэзыгъэфэщэнур? Хэзыщӏыкӏ цӏыхум. Гъуэлъыжауэ. Хэзыщӏыкӏ цӏыхум уеупщӏынура? Мыбы дауэдиз псы мы псыкъуийм итынур жыбори, къыбогъэпщри, мис мыращ жиӏэу щытмэ, мис ауэдиз къыбох. А хэзыщӏыкӏым зыхуэбгъэзэжын, уеупщӏыжыным теухуауэ щыӏэ адэкӏи? А? Хэзыщӏыкӏхэм къеупщӏ жиӏэу щыӏэ? Дэнэ щыӏэ? Аят итщ Къурӏэным. Тэмэм. Тӏэйб, цӏыху дапщэ узэупщӏын ауэдэм дей? Зыкӏэ ирикъурэ? А? Щыхьэт зыгуэр щагъэувым дей дауэдиз къагъэсэбэп? Тӏу. Тӏура нэхъ захуэ. Зы жызыӏа щыӏэ, ауэ тӏу нэхъ пэж, тӏу нэхъ тэмэм. Цӏыхуитӏым зэрыжаӏэм тещӏыхьауэ пщӏынущ. Тэмэм? Итӏанэ абы псы итыр къызэралъытам щыщу жаӏэ. А псыкъуийм хуэдэу къыбот иджыри зы кумб хуэдизуи. Мобы къипхыр мыдрейм ипкӏэрэ уощӏ. А? Ауэ кӏыхьлӏыхь хъуну ара? Тэмэм, адэкӏэ. Ар а гупра, иджы нэгъуэщӏ гуп. Джэд хэхуауэ щытмэ, хэхуэрэ хэлӏыхьамэ. Е джэдым хуэдэ гуэр, хуэдэ джэдым хуэдиз зыгуэр щыӏэщ. Псэущхьэ гуэр. А? Джэд, джэдым хуэдиз. А? А? Джэду. А? Нэгъуэщӏ? Къуаргъ, къуаргъышхуэ, а? Е? Бзуушхуэ, а? Щыӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр? Сигу къэкӏыжа? Тэмэм. Гуэгушыр ауэ мэлым хуэкӏуэну. Тэмэм. Джэд сыт хэлӏыхьауэ щытмэ, пэгун плӏыщӏ къыбохри, абыкӏэ зыбот жаӏэ. Пэгун плӏыщӏыр ӏэмал имыӏэу къихын хуейщ жаӏэ. Ауэ Пэгун хыщӏым нэс уӏэбэу щытмэ, ар нэхъыфӏыж жаӏэ. А? Плӏыщӏ къипхыныр уаджиб жаӏэ, хыщӏыр мустахьэб жаӏэ. А? Нэхъыбэ къипхыхукӏэ нэхъыфӏура. Ауэдэу щӏыщытыр абы теухуауэ табиинхэр нэхъ къабгъэдэкӏауэ къаӏуэтэж, хэт плӏыщӏ жиӏэу, хэт тхущӏ жиӏэу, хэт хыщӏ жиӏэу. Аращи, нэхъ мащӏэ дыдэу плӏыщӏу къащтэри, доӏэбей, дэӏэбеихукӏэ нэхъыфӏщ ари. Тэмэм? طيب, бзу хуэдэу-щэ? Бзум ещхьу хуэдизу сыт хуэдэ щыӏэ? А? Бзум хуэдизу сыт хуэдэ щыӏэ? Цӏыгъуэ. А? Шындырхъуо, ара? Мис апхуэдэ гуэр хэхуауэ щытмэ, мобы и ныкъуэр. Тӏо и ныкъуэ. Тӏощӏ. А, тӏощӏым щӏэдзауэ щэщӏу нэс. Тӏощӏыр уаджибу, ара? Щэщӏыр мустахьэбу. Тэмэм? Ар ара? Абы ехьэлӏауэ хьэдис гуэр къаӏуэтэж, ауэ хьэдисыр мыбы зэрыжиӏэми згъуэтакъым, ар зыщӏыпӏэ иту. А? Зыщӏыпӏэ иту згъуэтакъым. Дауэ зэрытщӏынур икӏи мыгъуэтамэ? А? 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 Нтӏэ сыту умыгъуэтамэ сытми а? Къэзыгъуэтам итха? А? Тэмэм, пэгуныр дауэдиз зэрыхъун хуейр? Е? Пэгуныр ин цӏыкӏу щыӏэ? А? Дауэ дыкъызэрыщтэнур пэгуныр? Ику иту, а? Ику иту къагъэсэбэпра? Сыт хуэдэ ику иту щыӏэ? Десять ихуэр. Мис апхуэдэкӏэ къипхынура? Тэмэм? طيب, пэгунышхуэ фӏэкӏа щымыӏэ-щэ? Дауэ зэрыпщӏынур? А? А? Абы хуэбгъэфащэрэ пщӏыну, мо ику итым хуэбгъэфащэрэ пщӏыну. Тэмэм. طيب, мыхьэр мыри къыжаӏэ, псыкъуийм, псынэ псыкъуийхэм хуэдэ мэл е ӏэщ сыт, я вей хэхуауэ щытмэ щхьэ къехъуу къыжаӏэ. Ауэ щӏыжаӏэр щыхъумэгъуейщ арира, абы щыпхъумэну гугъущ. Аращи, мис абы къыхэкӏыу ягъэкӏынукъым жаӏэ. Ауэдэу хьэлъэ, хьэлъэ щыхъум дей диным тынш ещӏ, мис абы къыхахыжуракъым ягъэкӏынур. Тэмэм. Абы и щапхъэу мэлыр къыщипш, къыщыпшэж, къыхэхуауэ щытмэ зыгуэр. Мэл вей къыхэхуа. А? Къыхэхуэри занщӏэу къыхидзыжат, зыхэхуа шэ къыхидзыжат. А? Ягъэкӏыну жаӏэ. Ягъэкӏыну абы щытмэ абы икӏи щыхъумэгъуей. Ауэ мэлрам дэ къихьэ, нэгъуэщӏ къихьэ. Мэлым и закъуэ, нэгъуэщӏыр хэвмыгъэзэрыхь. Тэмэм. طيب, ауэдэ къабзэуи псым тхьэрыкъуэ, бзу сытхэм я вей хэхуауэ щытмэ, абы щхьэ къэмынэу къабзэу къалъытэ. А? Абы сыт и щхьэусыгъуэ? А? Щыхъумэгъуейжьэра, щыхъумэгъуейжьэра. Итӏанэ сахьабэхэм ящыщ зыгуэр, псалъэм Ибн Масуд, Ибн Умар сымэ къащыщӏауэ къаӏуэтэж. Мис абыхэм ящыщ зыгуэр къылъэӏэсауэ къытеткӏуати, ар сытми ялъэщӏри, нэмэз ящӏащ жаӏэу. А? Ар фӏейуэ щытатэмэ ятхьэщӏынут. Мобы ар сытми трахри, нэмэз ящӏащ жери. Итӏанэ модей къаӏуэтэж бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам тхьэрыкъуэм фӏыщӏэ хуищӏащ жери. Тхьэрыкъуэм жи сэ бгъуэнщӏагъым сыщисым щыгъуэ. А? Абы и хьэтыркӏэ сыкъелащ жери. Мис абы пэкӏуэу Аллахь Тэхьэлам абы мэжджытыр псэупӏэ хуищӏащ жери. А? Зыхэфха ауэдэ? Ауэдэ етх мыбы Аль-Къарим деж щетх. Ауэ тхылъыр зыхуэзыхьэсыжа, зэзыгъэкӏэжа щӏэныгъэлӏым мыбы куэдӏейрэ сылъыхъуати, згъуэтакъым жиӏа хьэдис тхылъхэм зыщӏыпӏи иту. Итми, а сирэ тхылъхэм ауэ сытми къыхощ, зыри иснади зыри имыгъусэщ. Аращи, мыр пэжу щыткъым, хьэдис пэжу. Щыӏэкъым сытми ауэдэ. Ауэ щыӏэр мис Аль-Хидая жери тхылъ гуэр яӏэ, тхылъшхуэ, тхылъыфӏ гуэр хьэнэфийхэм. Абы итщ, муслъымэнхэр псори зэгурыӏуауэ щытщ. Иджмагь щыӏэ, тхьэрыкъуэхэр мэжджытым щӏэдгъэс зэрыхъунумкӏэ. Ауэдэ зэгурыӏуауэ щытщ. А тхьэрыкъуэхэм ящӏэр ящӏэ пэтрэ. А? Къывгурыӏуа? Тхьэрыкъуэхэм ящӏэр пщӏэӏэ? Ар ящӏэ пэтрэ итӏани ауэдэ зэгурыӏуауэ щытщ. Пегъэмбарми саллаллаху алейхи вассалам мэжджытхэр вгъэкъабзэ жиӏа пэтрэ. Мори мыри щыӏэ пэтрэ итӏанэкӏи щӏэбгъэс хъунущ жиӏауэ щыӏэщ. Тэмэм? Ауэдэ щытщ икӏи, уеблэмэ а хьэрэм дыдэм икӏи абы икӏи узрихьэлӏэн тхьэрыкъуэ щыӏэу. Мыдрей мэжджытыр гъэкъэбзэным теухуауэ щыӏэ зыгуэр ар щӏэхрэ. Мэжджытхэр вгъэкъабзэ жиӏэу. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым мэжджыт хьэблэ, хьэблэ хьэблэкӏэ мэжджыт дащӏыхьыну, ягъэкъэбзэну, дыхумэ мэ дахи къыщӏагъэукӏыну, щӏагъэуэну, мис апхуэдэу унафэ ищӏащ жиӏэу хьэдис щыӏэ. Хьэблэ хьэблэкӏэ мэжджыт дащӏыхьынущ. Ар щӏыжиӏэр щыӏэ, нэмэзыр жэмаату мэжджытым ирахьэлӏэфын папщӏэщ. Жыжьэу щытмэ, кӏуэфынухэм. Мис абы щхьа хьэблэ хьэблэкӏэ дащӏыхьыну унафэ ищӏащ. Е ягъэкъэбзэну, мэ дахи щӏэту ящӏыну жери. Мис апхуэдэ щыӏэ, Ибн Хьиббан и тхылъым итщ, Ахьмэд и тхылъым итщ, Абу Дауд, Тирмизи нэгъуэщӏхэм итщ. Итӏанэ Къурӏэным и блэм итщ а Ибрахимрэ Исмаилрэ унафэ яхуэтщӏа, вгъэкъабзэ си унэр жери. Лӏо си унэ жиӏэр. Каабэра. Абы ещхь мыдрейхэр иджы. Тэмэм. Иджы мо жыхуэтӏахэр хэхуа, хэлӏыхьа, сыт абыхэм теухуауэ къыбгурыӏуа псо, е? Къыбгурыӏуа? Амэ зыгуэр жыӏэжыну абы теухуауэ. Иджы псыр фӏейуэ къыщыплъытэр дапщэщи, зауэ зэгуэр хэхуа иужькӏэ. Щыхэхуа пщӏэуэ щытмэ, а щыхэхуам къыщыщӏэдзауэ фӏейуэ къыболъытэ. Ар гурыӏуэгъуэ. Аращи, мис абдеж щӏэдзауэ, андез зыгуэрым ирищтауэ щытмэ, еуэ къэпщтауэ щытмэ, андез къэпщтэжын хуей, уи нэмэзри пщӏыжын хуей. Гурыӏуэгъуэ. Ауэ умыщӏэу щытмэ, щыхэхуар иджы. Пщӏэкъым иджы. Ауэ андез кърипщта, гъусул кърипщта, нэмэз ирипщӏа. Ауэ мыдей мыбэгауэ щытмэ, зэмыкӏуэкӏамэ, мынэгъуэщӏмэ, зы махуэ зы жэщ ипэкӏэ хэхуауэ къыболъытэ. Къыболъытэри махуэ зы жэщым нэмэз пщӏар бощӏыж, андез къыбощтэж. Ауэ зэкӏуэкӏауэ щытмэ, махуищ жэщищкӏэ уӏэбэри узэӏэбыкӏыжри, мис абы къриубыдэу нэмэз фэрд нэмэз пщӏа, уаджиб нэмэз пщӏа, бощӏыж жаӏэ. Къывгурыӏуа? Зы махуэ зы жэщу къыщӏащтар дэр хуэдэми, псыр фӏей зыщӏ щыщ зыгуэр хэлӏыхьауэ щытмэ. Дэ, дэ, зэуэду. Махуэ зы жэщым щыхуэхьар нэхъ мащӏэ дыдэу ара зыхуэпхьыфынур жаӏэ. Нэмэзыр ящӏми нэхъ мащӏэ дыдэр ара, зы жэщ зы махуэм нэмэзитху ящӏ. Абы нэхъ мащӏэ зыщӏыпӏи пхуиубыдыну жаӏэ, сыхьэт бжыгъэ гуэрым пхутеухуэну. Аращи, махуэ зы жэщ жаӏэ. Мыдрейр махуищ жэщищ щащӏар сыт-тӏэ? Къэбэгауэ щытмэ, нэгъуэщӏауэ щытмэ. Ара, нэхъыбэу, нэхъыбэ щызэщым дера, куэдыр щызэщра, ар абы хуэхьа. Итӏанэ сытми ягъэпща. Лӏар нэмэз драмыщӏу щӏалъхьауэ щытмэ. Ауэдэм нэмэз тращӏыжт. Ауэ тепщӏэжын папщӏэ зы махуэ бжыгъэ гуэрым фӏэмыкӏауэ щытын жаӏэ. Апхуэдиз махуищ жэщищ жаӏэ. Ауэдэу жызыӏа щыӏэ, махуищ жэщищ темыкӏауэ щытмэ, укӏуэу нэмэз тепщӏэж хъуну жаӏэ, зэрыщӏэлъ. Ауэ нэхъ пэжыр абы теухуауэ, абы и дэлилым нытӏэ жытӏарэ куэд бжыгъэ щыщӏедз, ауэ мыбы теухуауэ, а лӏам теухуауэ нэхъ пэжыр махуэ бжыгъэм тещӏыхьакъым, атӏэ езы цӏыхум елъыта, и зэманым елъыта, дунейм и щытыкӏэм елъыта. Ана къызэрыплъытэнур зэ кӏуэкӏа, зэ мыкӏуэкӏа. А? ӏэпкълъэпкъыр зэпкърыхуа, зэпкърымыхуа, абы теухуауэ. ӏэпкълъэпкъыр зэрыту щытмэ, иджыри зэрыщыту щӏэлъу щытмэ, абы зыми зытепщӏэн щыӏуращи, тепщӏэну. Зэпкърыхуауэ щытмэ, ури зытепщӏэжыну щыӏэ, ар зытепщӏэжыну. Ар ехъуэж жаӏэ, щӏымахуэми нэхъыбэрэ щылъыну. Сэ сщӏэрэ? Нэхъ гъуру щытмэ, нэхъыбэрэ щылъыну жаӏэ. Тэмэм? Мис абы теухуауэ зыхедз. Аращи, махуэ бжыгъэ иӏэкъым абы. Арат хьэмщӏийм псыкъуийм теухуауэ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه.